Ami khan kotha bishi age te naja age te, first of all, apni la introduction olop pabo neki? Acha, thik ase. Moi laga naam toh Zilom Moa ase, aro ami etia LM Prayer Village te director ase, aro yate ene manu khan ke kiman manu aibo pratna kuribole, youth aibo, bura buri sob kiman aibo welcome kore, aro ami khan ekelogote yate ene specially ami khan youth ke focus kore, youth khan ke dawai ka motoka na, etu khan ke bi sai aro ene kiman jon aibole mon jai ase, ami khan yate kena pratna te prayer and fasting loi kena enika modot kore. Okay, as a director of prayer place, prayer center, apni youths khan te, Nagaland la youths khan te sobse dangor challenge tu ki dikhe? Nagaland te youth khan etia ki koile toh, etia ami khan la situation, etia ami khan la context te saishe koile toh, youth khan bishi motoka laga aro dawai kha laga te bishi jai ase. Aro kunuba toh addiction hoile bi, kunuba toh games te, games khila karne bi bishi etu bi tai khan la life te, youth la life te bishi biya kore. Kile manu khan toh study kurina age jai ase. Hoile games khile na, enika time te study bi bhal para nopore. Enika bishi manu youth khan backslide hoi ase. Aro ami khan toh last interview te koa nishina, ami khan Bakala nodi osor te thaki ase na. Ami khan etu Dimapur Today, etia ami khan ke second time ami ke interview loi ase, etu karne bishi khushi ase. To youth nimite ami bishi bhabna kuri thake, aro ami khan etu prayer place te bi ami khan hodai youth khan nimite pratna kore. Ekta din bi pratna nokura laga nai youth khan nimite. Hodai din ami khan youth khan nimite bishi pratna kore, kile koile toh Nagaland laga toh ami khan next generation toh ami khan youth he ase. Youth pray kuribo lage. Hoile bi ajikali youth khan bishi manu etu addiction te ghusi kena ase. Ami khan etu sai kena beraishe koile toh kali porsong bi naam bi nolobo, jat bi nokobo, hoile bi ekta yate brother ekta dawai khai kena overdose kurina 1998 la bacha, iman bacha etia young time te overdose kurina moribo na bachibo enika komai thakishe. Ami khan help kuri kena etu bi referral hospital pahunchai dishe. Aro tai la parents khan ke bi ami khan khobor di kena enika youth khan bishi nijor laga life biya hoi kena, nubuji kena, enika khutum hoi kena thaka time te bishi mon dukh kore. Aro etu nishina kunuba toh enika biya hoi kena thaka bi ami khan laga yate center te ahi kena bishi manu bhal hoi kena thaka bi etia toh nijor la life toh buji kena Isor logote rasta te birai kena na. Tai khan eni Isor la kam bi kuri kena birai enika bi nohoi. Tai khan etia toh church te bi uthai he, aro ghor te bi ama baba la kotha bi mane, enika bishi manu life change hoi kena thaki ase. Etu karne youth khan bishi etu laga generation toh ekta toh moi sa toh ganja, dawai, modu, etu para he bishi backslide hoi ase. Etu karne enika etu khan sob chari kena ami khan Isor ke focus kurina kile enika etia kai thakishe koile toh life toh kinika thakibo, bhabna kuribi na. Etia ami khan sabi, eku nakai kena thaka manu khan bi bimar olai, cancer olai, alag alag bimar olai kena dukh pai kena enika thaki ase. Hoile bi youth khan etia para 15, 16, 17 years te modu khai, ganja khai, enika biraishe koile toh tai khan laga future toh ekdum morom ase. Etu karne ami khan Bible te koa nishina, Ecclesiastes chapter 12 te koa nishina, youth time te enjoy kuribi, enika koina ase. Hoile bi enjoy kuribi means biya te enjoy kuribi koa nohoi. Bhal te Isor jani kena na, youth time tu ekta bhal ase. Etu karne andhera din naha agote ami khan la life tu bhal para etia youth ase, sob kuribo para time. Etu karne Isor la kam bi dangor kuribo paribo. Ami khan bi puila toh bishi biya thakishe. Ami bi ene ekta stage thakishe. Hoile bi, hoi, youth life time te ami khan ketiaba toh kotha namani enika bi hoi jai de. Etu toh eku ene sob manu la life te toh ekta stage happen hoi. Hoile bi deri nohoa age te ami khan boli kurile bishi bhal hobo. Kile moi bi deri nohoa age te boli kurishe. Etu karne Isor ke bi bishi thanks di ase. Aro ami bi aji eman khushi para life change hoi kena ekta young. Ketia ami bi Isor la kam kura toh Isor ke bi bishi khushi ase. Etu karne sob youth khan bi ami nishina nijor jani kena, buji kena, change kurina Isor la osor te ahi koile toh ami nishina tai khan bi blessing pabo. Etu karne moi tai khan ke challenge dibole mon ja toh etu ga para eku nohobo life toh. Dawai modu khai kena bira para toh eku nohobo. Etu karne Kun kun sai ase, Isor morom pra apni khan bi change hobi, aro Isor laga rasta te birabole etu ami request kuri ase. Youths khan enika rasta bia, iman chutu age te ja ase apni koise. To apni kun ke blame kuribo? Society ke blame kuribo na, churches ke blame kuribo na, school ke blame kuribo na, government ke blame kuribo na, elders khan ke blame kuribo? Etu ami bi exact na Saitan ke blame kuribo? Nai, nai, nai. Etu moi Satan ke bi blame nokoribo. Moi apni koa ekta te ke bi blame nokoribo. Hoile bi, ami kobole mon ja toh ami khan laga etu blame kura bi nohoi, complain kura bi nohoi, hoile bi ami khan, hoi, tate ama baba bi bishi dangor hat ase. Kile, ami khan la family institution toh bishi important ase. School te jaise koile toh tai khan education learn kuribo. Hoile family te aro alag ghor te, ghor laga family institute hoile toh ekdam manner bi shikai, kinika thakibo na, etu bi alag ase. Etu karne ama baba bi bishi responsibility ase tate. Aro tate sob ke touch kuribo. Apni hoile blame toh kura nai de. Kon ke bi blame nokore hoile bi sob ke olop olop touch kuribo. Tate ami khan church khan bi time time ami khan youth khan ke eni home visit kurina, ami khan counseling di kena etu hoile bishi bhal ase. Kile ami khan aji laga time te saishe koile toh present te aishe koile manu boli hoi. Dei. Present te ahile manu kile boli hoi koile toh ami khan yate counseling de, tai khan ke bhal para counseling de. Etu karne tai khan boli hoi jai. Aru tai khan nijor la church te jai kena, local church te jai kena attend kore. Etu karne ami khan laga church laga bi moi kobole mon ja toh counseling toh bishi important ase. Etu karne ami khan youth ghor ghor jai kena ami khan, "Ai, tai toh church nahe. Tai toh budmas kurina birai," etu nohoi kena ami khan tai khan ke youth pastor bi ase, ajikali evangelist bi ase. Ajikali churches khan toh gari khan bi ase, facilities ase na, din bhar birabole nohoi. Poila zamana te hoile toh din bhar jai. Ajikali toh church khan toh bishi rich ase. Alag church khan toh. Ami khan Presbyterian nishina toh iman dukhiya ase ami khan toh. Ami khan toh kene bi jabo napare de. Ahe, ami khan puli kurina potai, etu ase. Tai khan bisari kena ami khan puli kurina potai. Hoile bi aji local church khan saishe koile toh facilities bishi ase. Youth director bi gari ase, pastor bi gari ase. Toh ami khan mission toh aro kuribole bishi kiba ase, aro youth ke bishi focus kuribole dibole mon ase moi churches khan ke bi. Kile church pura puri khan toh hoile toh tai khan jani kena kunuba galti kura khan toh galti kuribo jani ase tai khan. Hoile bi youth khan toh koa nishina nukoa karne, nasamjha karne bishi manu backslide hoi ase. Yate kiman ahe, tai khan samjha karne he, bujai dia karne tai khan understand kurina, "Oh, moi la life bi enia thakile bia ase," koina tai khan change hoi ase. Moi eni yate aha khan laga hisab te tai khan nishika karne tai khan najanai thakishe. Yate aha khan toh manu khan kunuba toh ki jane, youth khan shikai kena bi, nuloi kena bi, galti kurina bi thakibo pare. Pastor khan ahi kena pray kuri di kena, ama baba para tai choka te bhat kha time te shikai kena bi thakibo pare. Etu bi alag ase. Hoile bishi manu youth backslide howa toh nishika karne ase. Tai khan ke bhal tai rasta te ami khan nidikha karne bishi manu backslide hoi ase. Etu karne society hobi, family hobi, aro ki la organization hobi, ki hobi, ami khan youth ke bi bhal para, ami khan youth hoile toh moi koa, age te koa nishina, ami khan laga generation etu karne ase. Etu karne para ami khan ke lead kuribole ase. Toh etu karne etia dawai moto khai thakishe koile toh kini ami khan Nagaland toh lead kuribo. Etu bi bishi dangor ami khan na mon te moi utai din etu hi bhabna kuri thake, mon bikhai thake. Youth khan enika life bia hua dikha time te bishi mon bikhai thake. Etu karne ami khan churches khan hoile bi, ama baba hoile bi, alag alag hoile bi na organize kurina alag alag tai khan ke counseling dile bishi bhal ase. Enika moi kobole mon ase. Request kuri ase. Ama baba khan, churches khan ke bi na. Sob manu, hoi, kuri thakibo pare. Hoile bi, aro bhal para tai khan ke na, more love kuri dile bishi bhal ase koina etu bi request kuri ase moi. Acha, aji la situation te na, etia la situation te Nagaland te sobse dangor challenge tu ki ase? Like, changes khan ahibole karne. Oh, changes khan ahibo karne. Oi. Ami khan sobse important. Sobse important. Ami khan Nagaland te change anibo koile toh ami khan youth logote takot bishi ase. Dei. Youth logote takot bishi ase. Hoile bi youth khan bi ki kuribo lage? Usa te thakibo lage. Truth te thakibo lage, na? Youth te ami khan logote power bishi dangor ase. Ami khan logote takot ase. Hoile bi aji ami khan youth khan bi saishe koile toh koa nishina, enika kha lua te ase. Enika bia saman khai thakile toh sob manu toh poisa laga te bolabo na? Puisa kote election ahibo, youth youth group group ami khan puisa laga te birai. Ami khan nijane, ami khan la generation ami khan para khai ase koina na. Ami khan la development hobile ami khan laga na alag alag ami khan para khai di ase to advance para. Etu karne youth khan te bi ami khan laga etu laga generation change kuribo koile bi, change kuribo koile to ami khan sob manu nijor first change kuribo lage. Mama Gandhi para koa nishina na, dunia te changes dikhibole mon jaile nijor first change hobi koa nishina. Ami khan nijor change hobo lage de. Tate ami khan usa te thakibo lage, truth te thakibo lage. Ami khan usa te khara kurishe koile to ami khan Nagaland bi eman sundor hobo. Hoile bi ajikali ami khan sob jaga te corruption ase na. Sob te jaile bi ami khan corruption ase. Kun usa kotha koi, etu khan tu ami khan morom nokore de. Churches te bi hobi, politics te bi hobi, kot te ami khan association te bi, ki laga te hoile bi ami khan usa kotha koa manu khan tu morom nai de. Usa kotha khan koi tu noloi, enika ase. Hoile bi ami khan youth khan para loi kena usa kotha te ami khan khara kurishe koile tu sob manu change hobo, enika moi biswas dangor ase. Thik ase. Thank you so much.